Nthiguru yonthe ni kungwirite ntuku ya mukingo iria ithagirwa iri ntariki 1 mweri jwa 12 o mwaka. Akiariria untu bubu ari kauntine ya Meru, minista wa ugima Susan Nakhumicha natariritie namba ya antu baria bari na murimo juju aja Meru ta antu 30,000. Netite na mbere na gutariria amwe nabo kiri bo ni 22,000 aki bagutumira ndawa cia ARVs iria itetheragia kurwa na murimo juju. Ni mambura jaria asiasa ba Meru bonekete gutatira na inya, na kiuria ni kethira kaunti ya Meru iri akui na kugwata ngwataniro. Are you ready? Mheshimiwa? Iri ntuku ya gukungwira mukingo nthigurune, minista wa ugima nthigurune Susan Nakhumicha natongeretie njuri ya atongeria na akari baria baciumiritie niuntu bwa mambura jaja kienine gia Kinoru. I'm so delighted and happy for the privilege the National Syndemic Disease Control Council has accorded Meru County, holding the 2023 World Day commemoration at Kinoru Stadium, where we are today. Akiaria, Gavana Kawira Mwangaza natariritie Meru iri na mung'ana jwa antu 30,000 baria baturaga na mukingo kauntine iu. Meru County has an estimated 30,000 people living with HIV, out of which 26,000 have been tested. 84% of these, that is 22,000, are already on antiretroviral therapy. Kiri mambura jaja, aria guti mutongeria kinya umwe uthuri na kura kuuma kauntine ya Meru urakinyia kuguru mamburene jaja, Gavana Kawira Mwangaza nonekete kwigikwa ni ageni, ario Seneta Ole Kina, uria wonekete kwebera siasa. Hii ni siku yangu ya kwanza kufika hapa Meru County. Na nimefurahia sana kuja kwa sababu tumekuja kuzungumzia mambo ambaye yametukera kwa muda mrefu, mambo ambaye bado inatuumiza kwa muda mrefu, mambo ambaye imetumia hela nyingi tu ili watu waweze kukubali ya kwamba kweli wale watu ambaye wanaugua wanaweza ugua na pia bado ni binadamu. Mimi ningependa kuzungumzia hiyo maneno tu, ile maneno ingine yetu tutazungumza baadaye, ama namna gani? Ungi uria uciumiritie mamburene jaja ni munini wa mukariri giti wa kamiti ya ugima ndene mbunge nene, niwe mubunge wa Chuka Igamba Ng'ombe Patrick Munene. HIV is spread by me and you seated here. Ile uliona kupima ya macho hapa. Ukiangalia waziri unasema hii ni negative. Hii ni negative. Hii kupima ya macho ndio iko na shida. Tukiacha hii kupima ya macho, hii ukimwi itaisha hata before hii 2027. So mimi I urge our people, tuache hii kupima ya macho. Tuliambiwa, look at the person seated next to you. CS Bole, look at Harry Kimutai. That's how people with HIV look. Akiaria, County Commissioner wa Meru Fred Ndunga natariritie uria rwang'i rwawe rwibanganitie kurwa na wongereku bwa makarika ja murimo jwa HIV. Swala ama jukumu muhimu ni kusensitize watu. Jambo la pili, coordination. All the players wale wanashughulika katika mambo ya ukimwi na pia the triple threat, sisi ni kuwa coordinate wote kuhakikisha ya kwamba wanafanya kazi in harmony. Lakini jambo la tatu, mgeni wa heshima, ikiwa mambo hayaendi vizuri, enforcement. Na hiyo ni kazi yetu. Njara ya Njuri Ncheke nionekete bunene kiri mambura jaja, bakiuga bari na mantu jathatu jaria barumirite gwakui. Sisi, we have committed ourselves kama wazee, as gatekeepers, that there is no genital mutilation again in Meru, na hiyo tunasema ni lazima. Tumecommit ourselves. Hakuna mimba za mapema, hiyo wazee wamesikilia, na tumesema tu manage wale wameathiriwa na HIV AIDS, na tuzuie maambukizi mapya. That is our commitment, and we have an MOU with the National Syndemic Disease Control Council. Rwaria rungi rwarumirite anene ni kwigika aana na mbeu mbithi na kubebania na murimo jwa mukingo amwe na kugwatia iu bari ananyi. One of the challenges we are facing in Meru County ni mimba za utotoni. Tulipoangalia data ya hii mwaka peke yake, tunaona Meru County iko na idadi kubwa sana kwa nchi mzima ya watoto wenye wanaenda clinic kabla hawajafika miaka 19, kurudi hata kwa miaka 8. My ministry continues to work with the stakeholders for the child rights in Kenya. Health is a child's rights as provided for in the Constitution and the Children's Act 2022. As a ministry responsible for implementing and promoting this act, I am glad that the Ministry of Health is making strides in ensuring health protection for our children through the launch of the plan to end AIDS in children by the year 2027. CS Nakhumicha kanyene kawe nonekete kumeneria anene baria bakuregana na watho bubweru buria bugwitwa Social Health Authority. Haijalishi uko na ugonjwa upi, wewe utashughulikiwa na Social Health Authority. Wakenya, mnajua sasa ile NHIF ambayo tuko nayo, mara nyingi ukienda hospitalini utaambiwa, "Oh, mara hii kadi yako italipia kitanda peke yake." Ama unaenda hospitalini unaambiwa, "Sasa wewe, hii kadi yako ilikuwa na sessions tano tu za dialysis na umepitisha hizo tano, wewe top up ndio usaidiwe." Mara mingi pia ukienda na hiyo card, siku nyingine ukifika, unaambiwa system iko chini, kwa hivyo hautafanyiwa surgery leo, itabidi usubiri. Those are the things that the Social Health Authority is coming to sort out. Noritie ndwang'i cionthe kugwatana njara kenda gutoria ndwaa ya murimo jwa mukingo na gutigira makarika ni ja kwinama. Nataka kuwaomba wote, the fight against HIV is not an individual person's fight. Ni sisi wote. Na ndio mnaona nimekuja na waziri mwenzangu. Na by the way, pia nilikuja na waziri mwenzangu mwingine, na amesema nilete salamu kwa sababu yeye ni mtu wa hapa. Mmepokea salamu? Waziri Linturi nimemuuliza, "Mbona hukuji kwa mkutano?" Akasema, "Hiyo mkutano imejaa wamama, mnaweza nifinyilia chini." Muthia muthia, CS Nakhumicha natongerete kiri uruguria bwa ripoti ya murimo jwa mukingo mwaka juju, ikirigirwa gutariria makinya jaria Kenya ikinyite kiri ndwaa na murimo juju. Three, two, one. Yeah! Rounds of applause. Rounds of applause. Rounds of applause. Thank you so